Nagpapadagos sa Stangunyan ang pananaunin fertilizer discount voucher kan Department of Agriculture sa bilog na rehiyon. Sigun sa ahensya, 376 milyon pesos ang total na budget na ipig-alokar kan gobyerno para sa nasabing programa sa 56,998 hektaryang tanumanin paroy sa Albay, Masbate, asin Sorsogon. Sa Albay, 165.7 milyon ang pig-alokar na pondo para sa 25,616 hektaryang tanumanin paroy. Naglangtaw na po itong ating fertilizer discount voucher na binibigay per farmer. Kung dati 1,131 pesos per hectare para sa inbred na tinanim and 2,262 per hectare para naman sa hybrid. Ngayon po, pareho na lang kahit inbred o hybrid ang tinanim, ang ibinibigay sa farmer ay 6,600 pesos per hectare per farmer. Maximum of 2 hectares. Ang benepisyaryo, anas man miyembro kan Registry System for the Basic Sectors in Agriculture o RSBSA, as nakapagtanom nin paroy poon kan Setyembre 16 kan nagtalikod na taon sundo Marso 15. Oo, duman po sa mga naging benepisyaryo, siguro magpagpadagos lang po sinda sa pagsubaybay sa mga programa kang DA through the Municipal Agricultural Offices. Ninhulitadig, ngunyan pong 2023, mas dakol pa pong mga programa ang inilatag po sa mga farmer and mas pinadakula pa po. Pinuunan ang programa kan nakaagi pang taon kung sa pig-oopreser ini kan ahensya tuyong tag-uran asin tag-init na obhetong makapagtaong asistensya sa mga paraoma na apektadong maray kan pagmahal sa presyo kan mga abuno. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.